Hualngo le Zahau buaimi si lo. Himi ding hi thungai thlak in ti, manipulate in tuah. Kanmah sungah hin ti, thluak in kholh rero. CNDF cu Zahau ralkap, Hualngo ram CDF cu Hualngo ralkap, Zahau le Hualngo ti rori hin hi approach hi a ra. A bik takin Mizoram ih zual an konak ah cumi si. Zahau pawl in, Hualngo pawl in hmuhsuam, Zahau pawl in in nekrawk tum ti rori hin Mizo hnenah zual ko in an vak rero. CNDF hi Zahau ta si lo, kan zate ta si. A sung ih thuneitu khalah, a sung ih hnaṭuantu khalah Zahau percentage cu malte si. Kan mix aw ṭheh. Cule tu kan ti zo vekin tu khal kha a hrin zongin kanmah kan buaimi si lo. Hitawk lam khalah Zahau ih hmalaknak a si lo ih hma kan va lak ding khalah Hualngo parah hma kan lak tum si lo timi kha mi tu khalah kan rel fiang zo ih nangmah tla na von rel ko ih Hualngo par ih action kan lak tummi si lo. Falam ṭhenṭhek tummi, Falam ih khimi rin tuahtu ding pawl kha, ri tuahtu ding pawl kha, ri tuah loin ṭhiatfai ih kan zaten pumkhat ten, lungrual ten kan umtlang theinak ding lamzin kan hawl ih, cuih lungrualnak in siatsuahtu pawl lawngte kha cu a ziang le khaw le kai sim theih lo ih, cabuai par ih rel theih lo si le cu, anmah ih an ti vek vek ih ti sal a ṭul ruangah men a si.